kerea me na losumu na uluda me dua na noda masu. Turaga, vinaka vakalevu nomuni loloma, vinaka vakalevu na siga nikua, na kena itavi, na itavi e qaravi kei na kena oga. Keitou vakavinavinakataka vakalevu Turaga ni nomuni loloma sega ni laivi keimami rawa. Keitou rawa ni tiko tale kina vakamatavuvale ena nomuni vanua ni soqoni na Kalou levu. Mo ni rokovi ni dokai, laveti tiko ga ena sere keitou na laga tiko na yakavi nikua. Jisu na iVakabula. Emeni. Matai ni sere, Shout to the Lord. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the works of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the works of yani. Nothing compares to the promise I have in you. Na Kalou e lomani keda, e kauti keda mai ena siga nikua, e maroroi keda na siga nikua, me lesu ga vei koya na vakavinavinaka kei na lagilagi me na dokai duadua ga kina. Ka ra noda sere, Na Noqu Kalou. Emeni. Na noqu Kalou e talei vei au, au sa kila. Otioti ni noda sere vata ena yakavi vinaka nikua, Let There Be Love. Noda sere masu vua na Kalou me na tiko vata kei keda ena gauna ni noda soqoni ena yakavi vinaka nikua. Let there be love shed among us. 'Cause I so long to arise, give us a fresh understanding of brotherly love that is real. Let there be love shed among us. Let there be love. Let there be love. Let there be love shed among us. Let there be love in our hearts. May now your love sweep this nation, 'cause I so long to arise, give us a fresh understanding of brotherly love that is real. Let there be love shed among us. Let there be love. Na masu, Turaga na Kalou levu. Oqo na neitou masu. Me sovaraki na nomuni loloma ki na neimami bula yadudua saka na Kalou levu. Me keitou veilomani tiko ena vuravura oqo, ka vakanuinui tu ena siga o ni na mai kauti keitou vata kina na Kalou levu. Ena yakavi nikua Turaga, kerea saka na veivuke ni Yalomuni na Yalo Tabu me na veiliutaki, idusimaki ena veigaunisala me keimami na muria. Qo saka neitou kerekere ena yaca qaqa ni Luvemuni ko Jisu Karisito na neimami iVakabula dina duadua ga. Amen. Au yali tu ena cau biu tu kina. Kena dede qai kune na rarama. Au rere tu ni lutu na buto. Au sese tu kacivi au ko Jisu. Kalawa kei au mai na buto ni cau. Yawa mai vua, sega ni guileca. na nona itutu. Me vaqara na Lami sa yali tu. Tuberi au ena liga na loloma. Vueti au ko Jisu Turaga. Kalawa kei au mai na buto ni ca. Yawa mai vua, sega ni guileca. Sega ni dede nona dau vakila. Niu a yali tu, au qai rogoci Jisu. Sega ni dede nona dau vakila. Niu a yali tu, au qai rogoci Jisu. Niu a yali tu, au qai rogoci Jisu. Dina sara na sere ya, niu a yali tu, au qai rogoci Jisu. Io saka. O kena tamata saka tiko mo gusu ni vosa ni veikidavaki ena bogi nikua. Taumada, eda na kidavaka tiko na taukei ni lotu, na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu, ena bogi nikua. Ka nona vosa, le rua se le tolu tou dabe cavuta na yacana, koya na tiko na keda maliwa. Eda marautaka ni tiko vakayalo vata kei keda na Kalou, me vaka na nona vosa ni yalayala. Au gadreva tale ga meu vakatetea na vosa ni veikidavaki vua na gone turaga na italatala. Na vosa ni Kalou, da kidavaka tiko na vosa ni Kalou ena bogi nikua. Da vakavinavinakataka tiko na bula ni gone turaga na talatala. Talatala, vinaka vakalevu na nomuni vunautaka tiko na vosa ni Kalou na vica na macawa sa kece oqo. Keimami raica ni biuta mai na nomuni vuvale mai Ba, na teitei, na vuvale, o ni qai mai. Ni mai vunautaka na tukutuku vinaka, na dela ni soso vakadodonu mai. Sa ka levu na vakamalemaleka. Sa neimami masu na Kalou na vakalougatataka tiko na nomu bula kei na nomu vuvale. Talatala, ni vunautaka sara vakadodonu na vosa ni Kalou vei keimami. Ni kakua ni were ubiubi. Ni vunautaka ena kena kaukauwa. Keimami sa vakarau me keimami ciqoma na vosa ni Kalou. Ena vica na malanivosa au sa kidavaki iko tiko na gone turaga na talatala ena bogi nikua. Au a lewa na vosa ni veikidavaki vei kemuni na neimami vulagi. Kaya na vosa ni Kalou na Aisea wase 40 tikina 31. Ia ko ira era sa waraki Jiova, era na vakaukauwataki tale. Era na cabe cake vaka era vakatabana vakaikeli. Era na cici tu ka sega ni oca. Era na lako tu ka sega ni malumalumu. Ni da mai dabe wawa, na Kalou ena vakaukauwataki iko na bogi nikua. Ena vuku ni nona vosa. Dolava tiko na yalomu. Namaka na Kalou me vosa vei iko na bogi nikua. Ka marautaki vei keimami na soqosoqo lotu e Vugalemi, e raici kemuni na vulagi. Au sega ni cavuyaca. Au sa cavuta tiko ena vakavinavinaka. Kidavaki kemuni tiko na talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au gadreva meu veikidavaki tale tu ga vei ira sarasara tiko mai na volamata. Sa neimami masu na Kalou ena vosa vei iko na vanua cava ga o sarasara tiko mai kina, se na sala cava ga, o ni sa kidavaki tiko ena loma ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena vica na malanivosa ya, au sa veikidavaki tiko vei keda me sobuti kemuni na vakacegu kei na loloma ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au sureti keda me lolou na uluda me dua na noda masu. Keimami me lako tale ki vei, ni sa tu ga vei kemuni na vosa kei na bula tawamudu. Keimami tacake ka tukuna na vakavinavinaka ena bogi nikua. E keimami tiko wawa voli ga. Keimami waraka na nomuni vosa. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou na bula ni tamata era sa tiko yadudua ena bogi nikua. Ni vakayarayarataki mai. Ni ira me rogoca na nomuni vosa. Keimami sa sureta tiko ga na Kalou na Yalo Tabu me neimami qasenivuli ena bogi nikua. Ni vosa vei keimami ena bogi nikua ni keimami sa wawa. Keimami na lesu i ke me keimami vakila ni sa vosa vakadodonu vei keimami. Sa masulaka na gone turaga na italatala. Ni turaviti koya na Kalou ena nomuni kaukauwa. Ni vosa sara vakadodonu vei keimami ena bogi nikua. Vei ira na neimami itokani era sa qai bibi tiko mai, me lako tiko mai, se na vanua cava era tiko voli kina. Ena veisaqa qo e Vugalei era vakarorogo tiko mai na nodra vale. Era vakarorogo tiko mai na volamata. Era sarasara tiko mai. Keimami sa masuta ka kerea na nomuni veitalevi ena bogi nikua ena neimami bula. Me keimami votai vakatautauvata, keimami tukuna ga vinaka, vinaka vakalevu. O ni sa vosa vei keimami. Keimami cavuta na masu oqo ena yaca i Jisu, neimami isoro, na iVakabula dina duadua ga. Taura na davui ka uvu laga, sa lako mai ko Jisu. Tou rekitaka ka marau kina, sa lako mai ko Jisu. Voleka mai, voleka mai, Jisu sa voleka mai. Jisu sa voleka. Ko sa vakarau? Jisu sa voleka. Dou sa vakarau? Jisu sa voleka. Eda sa vakarau? Na ka dina ena sereki kemudou. Ia ni dou sa kila na ka dina, na ka dina ena sereki kemudou. Ni ko sa kila na ka dina, o na qai rawa ni o kila na ka lasu. O na sega ni rawa ni o kila na ka lasu vakavo ni ko sa kila na ka dina. Vinaka vakalevu na nomuni yaco mai na bogi edaidai. Vinaka vakalevu vei kemuni na sarasara tiko mai ena ivolamata, live stream, ni vakarorogo tiko na veibogi, na bogi nikua. Au kila ni da sa taleitaka tiko na vosa ni Kalou. Eda kila ni vosa tiko vei keda na Kalou. Eda sa masulaka tiko ya. Da kaya tiko, Turaga, ni vosa vei au, au sa na vakarorogo na nomuni tamata. Ia kevaka sa oya na nomu masu, ke sa kerei iko, sureti iko na ka Yalo Tabu, kakua ni o biliga na nona veisureti. Ko sureti iko tiko. Ia da vakavinavinaka na bogi edaidai, turaga kei na marama, na noda ulutaga na bogi nikua, na vale ni Kalou. Na vale ni Kalou. Na cava na vale ni Kalou? E tiko i vei na vale ni Kalou? Wekaqu lomani, vei keda na bogi edaidai, niu cavuta, niu tukuna na vale ni Kalou, levu vei keda na nona vakanananu, nona vakasama, oya na vale tabu. Se oya na vale ni soro, eda dau kaya. Oya na vale ni lotu, na vale ni Kalou. Na bogi nikua, turaga kei na marama, eda na rogoca kina, eda na vulica me baleta na nona vale tabu dina na Kalou. E tiko dina na nona vale tabu na Kalou. E tiko e vuravura oqo. Ia na taro meda na taroga, i vei? E tiko i vei? E dodonu meda kila. Rogoca na Aisea na wase 66 na tikina e 1. Ka vaqo ga vei keda na kena rorogo. Sa kaya vaka oqo ko Jiova, sa noqu itikotiko vakaturaga ko lomalagi, ia ko vuravura sa itutu ni yavaqu. A vale cava dou na tara me noqu? Me tikina cava me noqu ivakavakacegu? Tikina e 2. Ia na ka kece ga oqo sa bulia ena ligaqu, ka sa tu mai na ka kece ga oqo, sa kaya ko Jiova. Vei keda na bogi ni siga edaidai, turaga kei na marama, eda sa rogoca tiko na tikina oqo. Baleta na vale ni Kalou, eda dau kaya, eda dau tara e dua na vale, vale levu. So na veivale era tu qo na veiwekani lomani, da vakatoka me vale ni Kalou. So e milioni na kena isau, era sauma tu ena kena tara na vale ni Kalou ya, rairai vinaka, baba iloilo. Rairai vinaka na kena idabedabe, na kena iukuuku e loma. Ia rogoca na vosa ni Kalou. Kaya vaqo o koya na Aisea na wase 66 tikina e 1. Sa kaya vaka oqo ko Jiova, sa noqu itikotiko vakaturaga o lomalagi, ia ko vuravura sa itutu ni yavaqu. A vale cava dou na tara me noqu? Rogoca na ka e kaya o koya. Se tikina cava me noqu ivakavakacegu? Ia na ka kece ga oqori au bulia, e bulia na ligaqu, ka sa tu mai na ka kece ga oqo, sa kaya ko Jiova. Cakacaka na wase 7, tikina e 48, lako sobu, kaya vaqo na kena rorogo. Ia sa sega ni tiko ko koya, sa cecere sara ena vale sa caka ena liga, me vaka na vosa ni parofita. Tikina e 49. Kaya na Turaga, a noqu itikotiko vakaturaga ko lomalagi, kei na itutu ni yavaqu ko vuravura. A vale cava dou na tara me noqu? Sa taroga ko Jiova, se na tikina cava me na noqu ivakavakacegu? Sa sega li ni cakava na ka kece ga oqori na ligaqu? Wekaqu lomani, sa totoka oya. Vinaka oya. Ni da sa tara e dua na vale me nona. Baleta kaya na Turaga, kaya na Kalou, dou tara e dua na vale me noqu, baleta me rawa ni tiko kina na kemudou maliwa. Totoka ya, vinaka ya, eda sa tara. Da sa solia na noda iyau, na noda ilavo, na noda gauna, ka kece, me tara e dua na vale rairai vinaka, me totoka. Dua na vale ni Kalou da sa vakatoka. Ia na Kalou e taro tiko. Kaya vaqo o koya, au sega ni dau tiko ena vale e tara na liga ni tamata. Ia da sa tara na vale oya. Ia na vale qori e dau vakatokai na iVola Tabu, qori na vale ni veitavaki. Na vale tabu na bogi edaidai e taroga tiko na Kalou, e vei na noqu vale dou sa tara me noqu? Sa dina na veiwekani lomani. Kalou tiko mai lomalagi, ena loki tabu sara, ena vale tabu sara, sega ni tara na liga ni tamata. Ia tiko tale ga oqo e vuravura, nona vale na Kalou, sega ni tara na liga ni tamata. E kaya na Kalou, ya na noqu vale tabu. Sa da na raica na bogi nikua na veiwekani lomani, ena Cakacaka na wase e 17, tikina e 28 lako sobu. A Kalou sa buli vuravura kei na ka kece ga sa tu kina. Sa turaga ga ko koya mai lomalagi kei vuravura, a sa sega ni tiko ena veivale ni soro sa caka ena liga. A sa sega tale ga ni qaravi ena liga ni tamata. Me vaka sa bau yaga vua e dua na ka. Ni sa solia ga ko koya vei keda na ka kece ga, na bula, kei na icegu, kei na ka kece ga. E taroga tiko na Kalou, vale cava dou sa nanuma me noqu? A vale cava dou nanuma meu na tiko kina? Vei keda na bogi ni siga nidai na veiwekani lomani, rogoca na ikarua ni Korinica na wase e 6, tikina e 16 lako sobu. Se rau na tovata vakaevei na vale ni Kalou kei na veimatakau? Ni da sa vale ni Kalou bula. Me vaka sa kaya na Kalou, a noqu itiko, au na tiko ena lomadra, ka lako voli kina, ia kau na nodra Kalou, ka ra na noqu tamata. Vei na nona vale na Kalou, na nona vale tabu na Kalou, turaga kei na marama. Io sa dina, sa vinaka na noda lomasoli me da tara e dua na vale me nona na Kalou, me tiko kina na keda maliwa. Ia qai kaya vei keda na itukutuku ena bogi nikua, kaya vaqo o koya, rogoca. Au na tiko ena lomadra, ka lako voli kina, ia kau na nodra Kalou, ka ra na noqu tamata. Kaya na iVola Tabu, turaga kei na marama, na lomamu, na yalomu, qori na nona vale na Kalou. Au kaya saka tiko sa totoka na noda tara na vale ni lotu. Da ukutaka, bura vakavinaka, rairai vinaka. So na veivale ni lotu tu qo e baba iloilo, rairai vinaka, turaga kei na marama. Sa totoka ya, da vakatokayacataka vua. Eda vakaraitaka na noda loloma, noda taleitaka na Kalou kei na veika sa cakava vakayacora na noda bula. Ia kaya koya, au sega ni tiko i kea. Au qai kaya tale ga, turaga kei na marama, sa rairai vinaka na noda ukutaka, boroya na noda vale ni lotu me rairai vinaka. Keda kece ga. Ia na nona vale dina na Kalou, na nona vale tabu. Kaya tiko o koya, na lomadra kei na yalodra. Vakacava? Savasava? Rairai vinaka? E vakatabui na lomamu, na yalomu? Baleta qori na nona vale. Wekaqu lomani, vei keda na bogi ni siga edaidai, keda kece eda kila, keda sega ni vinakata meda curu ena dua na vale e benuci, e duka, boica, e bona vakasisila. Na sega ni rawa ni curu kina, ena sega. Keda na curu ga ena vale savasava, na vale rairai vinaka, eda na curu kina. Ia sa bau kila ni kaya na iVola Tabu, kaya na Kalou, a noqu vale na lomadra na tamata. Au da dau tiko voli kina. O koya tiko i keri na veigauna kece ga, na veisiga kece ga. Ko sega ni tiko i kea. E sega, na veiwekani lomani. Kaya o koya, noqu vale na lomadra kei na yalodra na tamata. Sa bau qarauna, nanuma na lomamu, na yalomu, ni nona vale na Kalou. Ko tiko vata kei iko na veisiga. Drau lako vata, drau moce vata, drau dabe vata. Sa bau nanuma tiko ya se sega? Vei keda na bogi edaidai, na veiwekani lomani, kevaka sa vale ni Yalo Tabu na lomada, na yaloda, na nona vale na Kalou, sa dodonu meda qarauna. Meda qarauna na ka eda cakava tiko. Baleta oqo na vale ni Kalou. Vosa o koya na vale ni Kalou, na lomada, na yaloda. Vosa o koya na Korinica oya, baleta ya na isoqosoqo lotu. Ia o cei na isoqosoqo lotu? A cava na isoqosoqo lotu? O keda ga na tamata. Na lomamu na vale ni Yalo Tabu. Na yalomu, na lomamu na vale ni Kalou. Nanuma tiko ya, kemudrau lako vata tiko na veisiga, veigauna. Siga ni soqoni, Siga Tabu i kea, veitavaki. Ya na vale ni veitavaki. Lako mai na Kalou, da lako yani. Ya na vale ni veitavaki. Ya na vale ni Yalo Tabu, vale ni Kalou, na lomadra, na yalodra, au na dau tiko voli kina. Ya na veisiga. Eda vale ni Kalou. Kaya vei keda na ikadua ni Korinica na wase 6, tikina e 19 kei na 20. E vakaevei dou sa sega beka ni kila ni sa vale ni Yalo Tabu na yagomudou? O koya sa curumi kemudou? O koya dou sa rawata mai vua na Kalou? Ia dou sa sega ni nomudou, ni dou sa voli ena ivoli. O koya oqo mo dou qai vakarokorokotaka na Kalou ena yagomudou. Dua na vosa bibi cavuta tiko i ke o Paula. Vosa tiko o koya na isoqosoqo lotu mai Korinica. Vosa tiko o koya vei ira na lewe ni lotu. Kaya vaqo o koya e dua na vosa, na tikina e 20. Ni dou sa voli ena ivoli. O koya oqo mo dou qai vakarokorokotaka na Kalou ena yagomudou. Na Kalou sa voli keda. Na Kalou sa voli iko. Na Kalou sa voli keda na ivoli. Eda sega ni voli na siliva se na koula se na veika caca wale, ia eda sa voli ena dra ni Turaga. Ia kevaka sa voli keda na Kalou ena dra ni Turaga, keda eda sa bobula ni Kalou, keda eda sa bobula i Karisito. Kau mai kea na vakasama ni bobula. Ni da sa bobula ni Kalou, turaga kei na marama, me vakataki ira na bobula, ira sega ni lewa nodra kana, nodra gunu, na ka era cakava. Era sega ni lewa, e lewa na nodra Turaga. Ni da sa bobula ni Kalou, turaga kei na marama, ni da sa voli ena ivoli. Keda eda sa bobula ni Karisito, eda sa bobula ni Kalou, o iko na sega ni lewa na kemu kei na memu. Na Kalou sa na lewa. Baleta o koya sa nomu Turaga. O iko sa nona bobula. Keda kece, eda sa nona bobula. Ena vakasama ni dou sa voli ena ivoli. O koya oqo mo dou qai vakarokorokotaka na Kalou ena yagomudou. Baleta e kaya na tikina e 19. E vakaevei, dou sa sega beka ni kila ni sa vale ni Yalo Tabu na yagomudou? O koya sa curumi kemudou? O koya dou sa rawata mai vua na Kalou? Ia dou sa sega ni nomudou. Kaya vaqo o Jisu, ko sa veimuri au, kakua ni muria na lomana. Colata nona kauveilatai ka muri au. Ni da sa mai lotu, turaga kei na marama, ni da sa papitaisotaki ena yaca ni Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu, sa sega ni o murimuri lomamu. Sa sega. Lako mai ke vakarorogo vua na nomu Turaga. Ka ga tukuna o koya mo kania, kania. Ka ga tukuna o koya gunuva, gunuva. Ka ga tukuna o koya mo cakava, cakava. Baleta o keda da sa bobula kece. Vei keda na bogi edaidai, na veiwekani lomani, ia eda sa vale ni Kalou. Ka vei keda na 1 ni Korinica na wase 10, tikina e 31 e kaya, o koya ga se dau kana, se dau gunu, se cava na ka dau sa kitaka, mo dau kitaka kece ga me vakarokorokotaki kina na Kalou. Ka kece ga o cakava me dokai kina na Kalou. Ka kece ga o cakava me ra raica na tamata. Io, na tamata oqo sa qarava dina ga na Kalou. Sa laurai na nona bula. Sa laurai na nona ikanakana. Sa laurai na nona igunugunu. Sa laurai na nona lifestyle. Io, na Kalou sa tiko vata kei koya. Wekani lomani, vei keda na bogi edaidai, sa dua na ka na noda vaqoroqoro ena vale. Totoka, ia au kaya tiko, sega ni ca. Ia sa bau kila, sa bau nanuma ni vale ni Yalo Tabu na lomamu kei na yalomu. Ko tiko vata kei iko veisiga. Taniela na wase 1 ena tikina e 8. Eda vakarokorokotaka vakacava? Koya ga se dau kana, se dau gunu, se cava ga na ka dau sa kitaka, dau kitaka kece ga me vakarokorokotaki kina na Kalou. Ena vakarokorokotaki vakacava na Kalou? Se dokai vakacava na Kalou na ka da kania kei na ka eda gunuva, se na ka eda biuta i loma oqo? Ka vei keda na Taniela na wase 1 na tikina e 8. A sa lewa oti e lomana ko Taniela me kakua ni vakadukadukalitaki koya ena ivotavota ni kakana ni tui, se na waini sa gunuva. A sa kerekere ko koya vua na turaga ni matanivanua me kakua ni vakadukadukalitaki koya. Na ka ko kania, na ka ko gunuva, kevaka ko sega ni qarauna, ko sa vakadukadukalitaka na vale ni Kalou, na vale ni Yalo Tabu, ya na lomamu, ya na yalomu. Ka tiko vei keda na tikina oqori. Tukuna vaqo ko vei keda o Taniela oqo na gauna tiko vakabobula kina mai Papiloni. Sa kila o ira na Isireli, sa kila o ira na Jiu, o ira oqo na tamata ni Kalou. Ira oqo na tamata digitaki ni Kalou. Ira oqo na tamata lumuti ni Kalou. Tukuna vei keda na iVola Tabu, o ira na nodra kana era dau qarauna. Me da qarauna na noda kana. Ka da kania, na ka eda gunuva. Baleta so na ka eda kania tu oqo e sega ni vakarokorokotaki kina na Kalou, e sega. Kei na ka tale ga eda gunuva, e sega. Ka vaqo ko vei keda na tikina oqo, oqo Taniela mai Papiloni. Sa lewa na tui ko Nepukanesa, ko ratou na nona itokani, Setareki, Mesaki kei Apiteniko, me ratou sa kana na nona ikanakana na tui na nona tepeli. Ni ratou cura, ni ratou sa raica, eda sa kila ga ni ra sa dau kana na tui. Kena veimataqali ga ra tu na dela ni teveli. Vaka tale ga kina na kena wai ni gunu, na kena veimataqali kei na kena dui roka. Na kakana dela ni tepeli, turaga kei na marama, ni ra dau kana na tui, era kania ga na kakana kece ga. Era sega ni dau wasea. Ia ko Taniela ni sa lako yani vata kei iratou na nona itokani ena ikanakana ni tui mai Papiloni vei Nepukanesa, ni sa raica o koya na tepeli ni kakana, sa veiwaki tu na kakana e savasava kei na kena e tawa savasava. Vaka tale ga kina na wai gunu, ko e savasava kei na kena e tawa savasava. Sa qai kaya vaqo ko vei keda na iVola Tabu: A sa lewa oti e lomana ko Taniela me kakua ni vakadukadukalitaki koya ena ivotavota ni kakana ni tui se na waini sa gunuva. A sa kerekere ko koya vua na turaga ni matanivanua me kakua ni vakadukadukalitaki koya kina. Ni ko sa kania e dua na kakana ka sega ni vaka na loma ni Kalou vakarautaka meda kania, o sa vakadukadukalitaka na nona vale. Nanuma na nona vale ena lomamu kei na yalomu. Ena nona itikotiko na Kalou, koya ena dau tiko kina ena veigauna kece ga. Qai kaya o Taniela vua na turaga, koya dau qarava na kena kakana na tepeli ni tui. Qai kaya vaqo o koya: Rogoca, kemuni saka, keitou na sega ni vakayagataka na kakana qori. Baleta era waki vata tu, mix vata tu na kakana koya e vakatara na Kalou me laukana kei na kena e tabu ni laukana. Ni sa veiwaki tu, qai kaya o koya, sega. Mami, keitou na sega ni vakayagataka. Yalovinaka, keitou na kania ga na kakana mai na were. Vakatovolei keitou mada me 10 na siga. Kaya na turaga, sega, ena qai cudruvi au na tui. Baleta sa kaya na tui, kemudou, mo dou kana i ke. Kaya ko Taniela, sa vakamasuti koya, qai kaya, au kerea, yalovinaka, vakatovolei keitou ga me 10 na siga. Sa oti e 10 na siga qai me raici keitou tale. Sa qai vakadonuya na turaga oqo. 10 na siga eratou kania ga na kakana mai na were. Na kakana bulabula. Na kakana totoka. Sa qai kaya vei keda eratou sa qai kana, kania na kakana mai na were. O ira na kena vo ni gone era kania na kakana ena dela ni tepeli ni tui. Sa oti e 10 na siga. Turaga kei na marama, sa qai lako tale mai na turaga oqo, dau qarava na tepeli ni kakana ni tui. Qai mai raici ira na gone. O ratou Taniela vata kei iratou na nona itokani, vata kei ira na gone era dabe ena siga oya. Era kana tiko ga mai na tepeli ni tui. Ni sa mai laurai, turaga kei na marama, qai kaya na italanoa na iVola Tabu, e vakatinitaki na nodratou bulabula rairai vinaka ko Taniela vata kei ira na nona itokani. Vakatinitaki na vuku e soli vei iratou na gone oqo. Au a kacivaka tiko na macawa yani i liu ni sega tale ni dua se bau rawata na isausau ni university levu mai Papiloni me vaka na vuku e sa tekea o Taniela ena university levu oqo mai Papiloni. E tukuni mada ga, ira mada ga na nona lecturer, ra mai taro vakasala tale vua, ra mai vakarorogo tale vua. Ia na vuku e soli vei Taniela. Baleta na cava? Baleta o koya sa qarauni koya me kakua ni vakadukadukalitaki koya ena kakana se na ka ni gunu. Vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, meda sa na lesu mada, meda na raica na kakana cava. Io, talatala, ia cava ga meda sa kania? Eda na lesu na ivakatekivu. Baleta na Kalou, wekaqu lomani, baleta o koya ka buli keda. Kalou e buli keda, na Kalou vakarautaka na keda, e kila vakavinaka na Kalou na ka e gadreva ganita na yagoda. Baleta o koya e buli keda. Sa qai vakarautaka o koya na keda, na keda kakana mai na ivakatekivu. Baleta da na lesu ga na ivakatekivu, turaga kei na marama, baleta mai kea tekivu kina na ka kece ga. Ni da sa cici mai loma oqo, sa mai veisebayaki, sa mai veilecayaki na ka kece. Na iVakatekivu na wase 1, tikina e 27 kei na 29. A sa bulia na tamata na Kalou me itovo vata kei koya. Ena itovo ni Kalou sa buli koya ko koya, na tagane kei na yalewa sa buli rau ko koya. Rau sa buli na vuda Atama kei Ivi. Tikina e 29. A sa kaya na Kalou, raica kau sa solia vei kemudrau na co kece ga sa vakasorena, sa tu ena dela i vuravura taucoko, kei na kau kece ga sa tu kina na vua ni kau sa vakasorena, koya ena kemudou kakana. Na vua ni kau sa vakasorena, kei na co sa vakasorena. Grains and fruits. Kaya na Kalou vei Atama kei Ivi, qo na kemudrau kakana. Drau kania. Drau na bula balavu, drau na bulabula vinaka, drau na marautaka na nomudrau bula ena veisiga kece ga. Baleta qo na kakana au solia vei kemudrau mo drau kania. O sa dua na ka na nodrau taleitaka. Sa dua na ka na nodrau marautaka. Na kedrau kakana e vakarautaka na Kalou, kaya vei keda na iVola Tabu. Na kau tu na loma ni were, na kena rairai vinaka, na kena totoka. Tu tale ga e loma na kau ni bula. Kaya na Kalou, drau kania tale ga na kau ni bula. Na kau ni bula, turaga kei na marama, e vua vakatinikarua ena dua na yabaki, duidui na vuana ena veivula. Drau kana. Drau kania na kena levu. Ia rau sa kana, rau sa marautaka. Wekaqu lomani, kila o ira na dau buli motoka. Ira sa dau bulia oti e dua na motoka na veikabani kece ga ni motoka. Baleta o ira era bulia na motoka, era kila vakavinaka na motoka. Ni sa buli oti na motoka, sa qai dau soli mai na manual, na kena ivola dusidusi, vakamacala tukuna me baleta na motoka qo. Na motoka qo na kena benisini e dodonu me unleaded. Qo na vanua me tao kina na waiwai, qo na vanua me tao kina na wai. Baleta dau cakava qo, sa tukuni mai na manual ya, me rawa ni cici vakavinaka na motoka. Ia ni vakamuri oya, keda kece qo eda vakamotoka. Eda marautaka na noda motoka, baleta ni da vakamuria na manual. Ia kaya mada, ena gauna edaidai, sa volia mai dua na nomu motoka, sa soli mai na kena manual, kena manual. Na lori qo me diesel. Sa rui sau levu na diesel, tawa loma na karasini. Sa rui sau levu na waiwai, na engine oil. Sa va e loma na waidroka. E rawa ni da cakava ya? E sega. Ke keda na cakava na vakamuria ga na manual, baleta cakava mai na kabani e bulia na motoka qo. Ia sa vaka tale ga kina o keda na tamata nikua. Na Kalou sa buli keda, sa kilai keda vakavinaka. Sa vakarautaka na kakana meda kania. Sa vakarautaka o koya. Na co kece ga sa vakasorena kei na kau kece ga sa vakasorena. Qo ena kemudou kakana. Ia wekaqu lomani, levu vei keda nikua sa veisautaka ya. Nikua sa sega na lesu tale na were meda kania na kakana mai na were. Ia na veiwekani lomani, kevaka eda via raica na manual e solia vei keda na Kalou, meda raica, meda kila na keda, e tiko ga na ivola oqo. E tiko ga na iVola Tabu oqo. E tiko ga na ivola oqo na kemu kakana. Na kemu kei na memu. Oqo na manual sa vakarautaka na Kalou mai na ivakatekivu. Ke o via bula vinaka, via bulabula vinaka, via bula dede, mo marautaka na nomu bula ena vuravura oqo, manual. Lesu ga i ke na manual. Sa levu na veimataqali mate sa tauvi keda tu nikua. Sa sega wale ga vei ira e tautuba, sa curu tale ga mai na loma ni lotu. Baleta o keda sa sega ni muria na manual. Qo. Vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama. Ni muri na ivakasala ni iVola Tabu, eda na bula balavu, sautu, vakacegu, mamarau ka kalougata. Ia, kevaka kina ena sega na tubu ni dra, ena sega na mate ni suka, mate ni uto, stroke, TB, cegu oca, cancer, AIDS, na kena veimataqali sa tu nikua. Baleta na cava? Sa cala na noda ikanakana. Sa cala. Baleta, turaga kei na marama, eda sa sega ni muria na manual. Vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, kevaka sa dina ni da sa nona na Kalou, da sa papitaisotaki ena yaca i Jisu, turaga kei na marama, ni da sa mai muri koya, Jisu sa na veisautaka na kemu kei na memu. Ko sa na veisautaka. Sa na vakarautaka o koya na kemu kei na memu. Na kemu kei na memu e tiko ga i ke. Ni muri ga qo. Ka kece totoka ena bula qo, eda na marautaka. Eda na sega ni tautauvimate. Ia vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, naba dua na grains. Ya na co kece ga sa vakasorena. Oya na witi, na sila, na dal, na blue peas. Qo na kakana sara ga. Da dau lako yani na supermarket, da qai dau biliga. Da bypass-taka na kena shelf. Da qai dau ciciva na fridge. Da ciciva na koya sa tawa ni kava tu, ra tu vaqo i cake. E vinakati na grains, kevaka eda vinakata meda bula vinaka. Vaka tale ga kina na fruits, kana fruits vakalevu. Vaka tale ga kina na vegetables. Qo na kemudou kakana. Sa kaya na Kalou. Kena ibalebale, turaga kei na marama, vei keda na bogi nikua, sa vinakata na Kalou keda meda lesu tale ga ena were nikua. Ia e rawa, da masu ga vakalevu. Ko sa bau dredre. Sa kilai ira na kai Ijipita, ira na Isireli, nodra biuti Ijipita mai. 400 vakacaca na yabaki nodra tiko mai Ijipita. Era kana, turaga kei na marama, mai Ijipita. Qai tukuna na iVola Tabu, Kalou sa qai sereki ira, era sa qai lako ena ilakolako ya. Sa ra laki takosova na Wasa Damudamu. Era sa lako yani ena tai kadua. Era lako i Mara. Era lako i Sini. Era lako i Refitimi. Ulunivanua ko Saineai. Era sa lako tiko, turaga kei na marama. Sa voleka na boda. Qai kaya vaqo na Kalou, ni vola na iVola Tabu, so vei ira era lako tu qo, e sega sara ga ni taleitaki ira na Kalou, e sega ni vinakati ira na Kalou. Kila baleta na cava? Baleta ira na lako tu qo, era dau nanuma tale tiko na kedra lewe ni manumanu mai Ijipita. Na lewe ni manumanu, na veiwekani lomani, dau vakatubura na kusikusima kei na garogaro. E kaya na iVola Tabu ya. Ia vei keda na bogi ni siga edaidai, veiwekani lomani, na Kalou sa vinakata vei keda na bogi nikua, kaya tiko o koya, qo ena kemudou kakana. Kevaka dou sa kania, ena vakarokorokotaki kina na Kalou, ena dokai kina na Kalou. Me vaka au sa kaya, ni da sa lotu, ni da sa qarava na Kalou, sa veisau na noda lifestyle. Sa na veisautaki na kemu, sa na veisautaki na memu kei na noda lifestyle. Ena cakava na Kalou ya. Ia vei keda na bogi nikua, ni da lesu ena iVola Tabu, na iVakatekivu, wase 1, wase 2, wase 3, wase 4, na wase 5. Ena wase 5, turaga kei na marama, sa mai volai kina na yabaki ni nodra bula o ira na tamata ka ra a bula taumada e liu vei keda, me tekivu mai vei Atama me yacovi Noa. 2000 na yabaki ya. Ia tama tukuna vei keda na iVola Tabu, 930 na yabaki sa qai mate. Inoki, turaga kei na marama, e kaya vei keda na iVola Tabu, 365 na yabaki ni nona bula, lako cake ki lomalagi. Meciusela na turaga bula dede duadua, na iVola Tabu, 969 na nona yabaki sa qai mate. O Noa, turaga kei na marama, e kaya vei keda na iVola Tabu, 905 sa qai mate. Baleta o ira oqo, turaga kei na marama, era bula ni bera na waluvu, ia era kania tu ga na kakana mai na were. Me yacova na gauna, turaga kei na marama, sa rairai na Kalou vei Noa. Ena iVakatekivu na wase 6. Rogoca na ka e kaya na iVola Tabu i ke. Vakatekivu na wase 5, Vakatekivu na wase 6. E kaya vaqo na iVakatekivu na wase 6, tikina e 3. A sa kaya ko Jiova, a noqu Yalo Tabu ena sega ni veileti tiko kei na tamata me sa sega ni mudu, ka ni sa vakalewe tale ga ko koya. Ia na nona gauna e 120 na yabaki. A sa raica ko Jiova, rogoca oqo na tikina e 5. A sa raica ko Jiova ni sa ka levu na ivalavala ca ni tamata e vuravura. Io, sa ca wale ga ena veisiga kece ga, na inaki kece ga kei na nanuma ni lomana. A sa veivutuni ko Jiova ni sa bulia na tamata e vuravura, a sa rarawa kina na lomana. Qo e dua na vosa levu. Tukuna na iVola Tabu, sa veivutuni na Kalou ni bulia na tamata e vuravura, a sa rarawa kina na lomana. Baleta na cava? Baleta ni bulia na Kalou na tamata me ra yalododonu. Sa solia na Kalou na kedra kei na medra, me ra kania, me ra bula kina, me ra marautaka na nodra bula. Era sa qai vakasaqara tale e vuqa. Era sa gole ena yasana oqo ka ra sa sega ni muria na manual, na ivakasala ni Kalou vei ira. Qai kaya na iVola Tabu, na gauna nei Noa, tamata kana, gunu, vakawati, era veimusumusukitaki me ra vakawati. Me yacova na gauna sa vodo kina i waqa o Noa. Da kila vakavinaka na iVola Tabu. Ia tawaqa o Noa. Ena siga tawaqa na bogi vunau, 120 na yabaki, turaga kei na marama. Vunau o Noa na bogi, tawaqa ena siga me ra raica na tamata ni sa vakarautaki na waqa oqo me ra vodo kina na tamata, baleta sa na tau dina ga na uca, me vaka na vosa ni Turaga. Ia tamata kana, gunu, vakawati, veimusumusukitaki me ra vakawati, baleta na kusikusima kei na garogaro sa covi ira, baleta na nodra kania vakalevu na lewe ni ka. Da kila vakavinaka na italanoa na iVola Tabu. Sa kaya na Kalou vei Noa, Noa, taya na waqa. Au sa veivutuni sara ga ni buli ira qo. Sa rarawa sara ga na loma ni Kalou. Baleta na vu ni nona rarawa na Kalou, baleta ira qo era kila tu na ka e tabu, na ka e tara. Tabu tu na ka qo, era vakatara. Na ka e tabu era vakatara, na ka e tara era vakatabuya. Sa veicalati. Sa veicalati na bula ena gauna nei Noa. Qai kaya na iVola Tabu, me vaka ga na siga i Noa, ena vaka tale ga kina na nona siga na Luve ni tamata. Na nona siga na Luve ni tamata, na bogi sara ga nikua. Ia sa kaya tiko vei keda na iVola Tabu na bogi edaidai. Rogoca na tikina e 7. A sa kaya ko Jiova, au na vakarusa mai na vuravura na tamata kau sa bulia. Io, na tamata kei na manumanu yavaiva, kei na ka sa qasi voli, kei na manumanu vuka, niu sa veivutuni niu sa buli ira. E buli keda na Kalou meda itovo vata kei koya ka ucui koya. E buli keda na Kalou, eda sa luve ni Kalou. E dodonu meda talairawarawa vua na Kalou. Like father, like son, like mother, like daughter. Ia nikua sa sega. Qai kaya na tikina e 8. Ia ko Noa sa kune loloma ena mata i Jiova. Tikina e 14. Qai kaya na Kalou vei Noa, Noa, mo taya e dua na nomu waqa ena kau kofera. Mo cakava me so na loqi ena waqa, ka boroya e loma, e taudaku tale ga ena drega. Baleta au na vakarusa na vuravura oqo ena waluvu. Baleta na tamata sa sega ni muria na ivakasala. Sa sega. Era sa murimuri lomadra. Era sa vakayalo kaukauwataki ira vua na Yalo Tabu. Era sa sogota na cakacaka ni Yalo Tabu. Era sa vorata na cakacaka ni Yalo Tabu. Era sa bokoca na cakacaka ni Yalo Tabu. Veiwekani lomani, qai kaya vei keda na iVola Tabu, sa veivutuni na Kalou ni bulia na tamata. Vakacava na bogi nikua? Na vosa oqo ena rogo tale ga vei keda ena bogi edaidai. Sa vakacava o keda na tamata? Vakacava na noda ikanakana? Vakacava na noda igunugunu? Vakacava na ka eda cakava? Au sa nuitaka ena bogi nikua ni na vukei keda na Kalou. ena bogi edaidai. Sa vosa na Kalou vei Noa, kaya vei Noa, taya na waqa. Sa ta waqa o Noa ena siga, vunau ena bogi. 120 na yabaki na veiwekani lomani. E yacova na gauna sa kaya kina na Kalou vei Noa, sa yaco mai na 120 na yabaki. Qai kaya vaqo na iVakatekivu 7:1. A sa kaya vei Noa ko Jiova, mo vodo ki na waqa ko iko kei na nomu lewe ni vale kece ga. Niu sa raici iko ni ko sa yalododonu e mataqu ena itabatamata oqo. O na veiwekani lomani, dua na bula totoka e rokataka, e vakaraitaka tiko o Noa ena mata ni Kalou. Ni ra mateni ka na gunu vakawati na tamata ena gauna nei Noa. Turaga kei na marama, kaya na iVola Tabu, o Noa rau sa dau lako vata kei na Kalou. Noa sa dau maroroya na savasava ni Kalou. E sega vakadua ni temaki o Noa ena nodra ivalavala ca na kai vuravura ena siga ya. Sega vakadua. Koya sa rerevaka ga na Kalou. Sega ni malele na lomana ena marau kei na lasa vakavuravura ena gauna ya. Ni kaya na iVola Tabu, a tamata yalododonu ko Noa, rau sa tiko vata kei na Kalou ko Noa. Qai kaya na tikina e 2. Mo kauta vata kei iko na manumanu e yavaiva sa savasava, me yavitu mai na mataqali kece ga, na ka tagane kei na ka yalewa, kei na manumanu e yavaiva sa sega ni savasava me yarua, mai na mataqali kece ga, na ka tagane kei na ka yalewa. Rogoca turaga kei na marama, e kaya vei keda na iVola Tabu oqo, dua na ka au via tukuna vei keda. Na waqa oqo e sega ni taya o Noa me ra vodo kina na manumanu, e sega. E sega ni kaya na Kalou me taya o Noa na waqa me ra vodo kina na manumanu, e sega. Ko tukuna vei Noa me taya na waqa me ra vodo kina na cava? Na tamata, ira na wekana. Kaya vei keda na iVola Tabu ni sa yaco mai na kena gauna. Ni vunau o Noa, appeal o Noa, ko sa via bula, lako mai, solia nomu bula vua na Kalou, biuta na ivalavala ca, lako mai. Sega, tamata ka na gunu vakawati, veimusumusukitaki me ra vakawati. Na veisureti era biliga. Na veisureti era vakaukauwataka na lomadra. Era sogota na lomadra, na yalodra ni tukituki na Yalo Tabu. Ka koya e raica kau sa tu ena mata ni katuba ka tukituki. Era qai sogota na katuba, lokotaka. Era sega ni via dolava. Ena kena ivakaraitaki, ka na gunu vakawati, veimusumusukitaki me ra vakawati. Na bula, wekani lomani. Kaya vei keda na iVola Tabu, rogoca. Sa qai kaya na tikina e 2. Tukuna na Kalou vei Noa, Noa, na manumanu e yavaiva me yavitu na kena mataqali sa savasava, na ka tagane kei na ka yalewa. Na Kalou sara ga sa tukuna na manumanu e savasava kei na manumanu e sega ni savasava. Ko e savasava me yavitu na kena mataqali, na ka tagane kei na ka yalewa. Ko e sega ni savasava me yarua ga na kena mataqali, na ka tagane kei na ka yalewa, baleta me vakaivakawa. Tukuna vei keda na iVola Tabu. Tikina e 2 ya. A qai kaya na tikina e 3. Sega wale ga ni manumanu yavaiva, a manumanu vuka tale ga me yavitu mai na mataqali kece ga, na ka tagane kei na ka yalewa, me vakabulai na kedra kawa e vuravura. Ni sa vo wale ga e vitu na bogi, kau na qai vakatauca tiko na uca ki na vuravura, me 40 na siga, 40 na bogi. Ia kau na vakawabokotaka e vuravura na ka bula kece ga kau a bulia. Sa mai cudruvi na qele. Era sa cudruvi na manumanu ena vuku ni valavala ca ni tamata. Na talaidredre ni tamata. A kaya na Kalou vei Atama ena siga ya, na gauna rau sa bale kina. I Atama, rogoca vakavinaka, baleta ni ko a vakarorogo vua na yalewa. Sa na cudruvi na qele ena vukumu. Sa na cudruvi na ka kece ga e vuravura oqo ena vukumu. Na ivalavala ca ni tamata. Sa levu na ivalavala ca. Na ivalavala ca ya na talaidredre ki na ivunau. Na talaidredre ena vosa ni Kalou ya na ivalavala ca. Ia sau ni valavala ca na mate. Na gauna sa vodo kina na manumanu, era duri tu i kea na tamata. Era sa raica tu ni ra sa vodo na manumanu. Me ra bau liaca mada ga, me ra lialiaci mada ga, se me ra veitorogitaka mada ga. Ia baleta sa mateni tu na uludra, sa cowiri tu. Era sa raica vaqo sa ra vodo na manumanu, ra qai dredre. Baleta sa leqa i cake qo. Sa ra vodo. Na waqa qo sega ni caka me ra vodo kina na manumanu. Dodonu me ra vodo kina na tamata. Ia baleta ni ra sa sega ni via vodo, sa qai talai ira mai na nona agilosi na Kalou me ra mai kauti ira na manumanu me vakavodoki ira na loma ni waqa. Ira na manumanu qo e sega ni dreki, tuberi mai na kedra dali, e sega. Sega ni dau qiri na lali baleta me ra vodo i loma. O ira sa ucu ga mai, era sa lako ga mai. Qai kaya vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, na yalo ni parofisai, ira na agilosi era sa veikau mai qo. Era sa mai vodo na manumanu ena loma ni waqa. Ka vakaloloma na veiwekani lomani. Baleta ni Kalou na ka kece e cakava na nona sasaga me da vakabulai na kawatamata, o keda ga eda vuki vakanadaku vua. Ia da kila vakavinaka na italanoa. Baleta na veivosaki ena bogi edaidai, turaga kei na marama, me baleta na manumanu e savasava kei na manumanu e sega ni savasava. Ko e savasava me ya vitu na kena mataqali, kei na kena e sega ni savasava me ya rua na kena mataqali. Era sa vodo i waqa. Vakatekivu na wase e 5, tikina e 5. A sa kitaka ko Noa me vaka na ka kece ga sa vakarota vua ko Jiova. A sa 600 na yabaki i Noa ni sa luvuci vuravura na waluvu. Yabaki 600 o Noa, sa luvuci na vuravura, turaga kei na marama. Sa vodo tu i loma ko Noa kei na nona matavuvale. Eda sa kila vakavinaka na italanoa ni ratou lewe walu wale ga, o ratou ga na matavuvale nei Noa. Wekani lomani, e kalougata o ratou na veitinani. Baleta na nona yalomatua, yalovinaka ko Noa, ni rerevaka duadua ga na Kalou. Sega ni via vakaoti gauna o koya me vakailala, gunu kana, vakaveitalia. Ko sa maroroi na nona bula vua na Kalou. Ia ni sa yaco mai, turaga kei na marama, na nona gauna na Kalou me cudruva na vuravura, sa qai maroroi Noa kei na nona matavuvale. Sega li ni dodonu meda cakava ya, keda na liuliu ni veimatavuvale? Rogoca vakavinaka, turaga kei na marama. Qai kaya vei keda na iVola Tabu, yabaki vica o Noa? 600 na nona yabaki. Vica na dede ni yabaki, vica na dede ni gauna e luvuci tiko kina na vuravura? Dua na yabaki. Dua na yabaki e luvuci tiko kina na vuravura oqo. Tau na uca, turaga kei na marama. Kaya vei keda na iVola Tabu, 40 na siga, 40 na bogi, sega ni cegu ena siga kei na bogi. Ni sa oti na 40 na siga, 40 na bogi, sa qai dolava na Kalou na ivurevure ni wai, na buto i vuravura. Sa qai dolava o koya na ivurevure ni wai mai lomalagi. Sa tosova mai ka qai tosova cake. Luvuci na vuravura, kaya vei keda na iVola Tabu, na ulunivanua cecere duadua e vuravura e luvuci. Ka vakaloloma na ka e yaco na siga ya. Ni gauna sa tekivu me tau kina na uca, era sa qai veiciciyaki na tamata. Sa bera. Era cici yani na waqa, na katuba ni waqa nei Noa. Noa, Noa, kerekere, dola. Sa tasogo tu na katuba. Kaya na Kalou vei Noa, Noa, niu sa dolava, ena sega ni dua na tamata ena sogota. Ia niu sa sogota, ena sega ni dua na tamata ena dolava. Siga ya Noa sa rogoca na domo ni nodra kaci o ira na wekana. Sa sega ni rawa vua me dolava. Baleta sa kaya vua na Kalou, niu sa dolava, kakua ni sogota. Ia niu sa sogota, kakua ni dolava. E keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, o cei o na vakarorogo tiko vua? O cei o na talairawarawa tiko vua? Bogi nikua nanumi iko kei na nomu matavuvale. Eda sa tiko oqo na gauna ni Luve ni tamata. Kaya na iVola Tabu, me vaka ga na siga i Noa, ena vaka tale ga kina na nona siga na Luve ni tamata. Nikua na tamata sa kana gunu mateni vakaveitalia. Eda tiko oqo na kena gauna. Eda sa rogoca na mateni, na kena veimataqali, na wainimate gaga, ni veivakamatenitaki. Eda sa tiko ga oqo na kena gauna. Vakacava ko iko, sa yadra vakarautaka na nomu bula kei na nomu matavuvale? Se ko via mateni tale ga? A tamata yalododonu o Noa. A rau sa dau lako vata kei na Kalou o Noa. Ni sa yaco mai na gauna sa kaya na Kalou vei Noa, vodo, iko vata iratou na nomu matavuvale. Ni gauna sa tau kina na uca, turaga kei na marama, era kaya na tamata, o, sega ni dua na ka, da kaba na nodatou delai ni vale. Baleta ena sega ni yaco mai na nodatou delavuvu ni vale na wai qo, na waluvu. Ra toka na delavuvu ni vale, sa lako cake yani na wai, luvuci na delavuvu ni vale, era qalo. Gauna era sa qalo kina, era sa raica e dua na vunikau cecere tu mai vaya. Tou qalo i kea, baleta ena sega ni yaco i kea na wai. Era qalo yani, era lai kaba na vunikau ya. Na qolona sa rai cake, era rai sobu, e sega ni yaco mai kea na wai. Era kaba toka, sa yaco yani cake na wai. Luvuci na vunikau, era qalo na tamata. Sa ra qai raica na ulunivanua cecere. Turaga kei na marama, era sa qalo yani kina, era laki kaba na ulunivanua cecere ya. Era tukuna, ena sega ni yaco mai kea na wai. Era kaba toka, sa lako yani na wai, luvuca na ulunivanua cecere vuravura. Tukuna na iVola Tabu, Sa qai yaco mai na waluvu, sa qai kauti ira kece. A sa qai tau dina na uca. Yaco dina na waluvu, sa qai kauti ira kece. Sega ni dua e bula. Noa ga kei na nona matavuvale. Vata kei ira ga na manumanu era tiko na loma ni waqa. Qai kaya vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, ena iVakatekivu na wase 8 tikina e 13. Ia ena kena ika-601 na yabaki, ena imatai ni vula, ena imatai ni siga ni vula, sa qai maca na wai mai delai vuravura. A sa luvata tani na iubi ni waqa ko Noa, a sa rai voli ka kunea ni sa mamaca na vanua. 600 na yabaki, luvuci na vuravura. 601, sa maca na vuravura. Dua na yabaki na kena luvuci tiko na vuravura. Turaga kei na marama, kena ibalebale, sa na sega ni dua na ka ena bula rawa. Kau kece sa na vuca, na co kece, ka kece sa na vakarusai. Oya na vanua, turaga kei na marama, qo na vanua sa qai kau mai kina na kakana, na manumanu, lewe ni manumanu e savasava. Qo ga na gauna na vanua e vakatarai kina me laukana. Na lewe ni manumanu, na veiwekani lomani, qo na kakana ni leqa. Na lewe ni manumanu. Na kakana ena gauna ni leqa. Baleta me waraki, me laukana na lewe ni manumanu. Koya ga e savasava. Koya ga vakatara na Kalou me laukana. Me laukana tiko, turaga kei na marama, me yacova na gauna sa tekivu bula tale mai, buroro mai na kau. Baleta me ra tubu, me ra levu, me rawa ni laukana tale. Lesu tale na kana mai na were. Nanuma tiko ya. Na lewe ni manumanu na kakana ni leqa. Sega ni kakana e vakarautaka na Kalou me keda. Nikua sa veisau. Ke dua e kana rourou, dua gunu bele, tabi vaqo dela ni teveli, so era biliga. Biliga vaya na rourou, biliga mai vaqo na bele, na ota, biliaka. Sa qai dre mai matana na toa, se na mateni, se na bulumakau. Nanuma tiko, na lewe ni manumanu qori na kakana ni leqa. Qori na kedra kakana na tamata kusikusima. Ni sa kusikusima sa na yaco na garogaro. Ka kece da sa na garova. Wekani lomani, kaya na iVola Tabu vei keda ya. Ia kakana ni leqa. Ia vei keda na bogi ni siga edaidai, na wekani lomani, qo na vanua, qo na gauna e vakatara kina na Kalou me laukana kina na lewe ni manumanu. Ia vei keda na bogi nikua da vakavinavinaka vua na Kalou. Baleta koya sa wasea tiko na manumanu, koya e tara me laukana, koya e tabu ni laukana. Au kila so na vanua e dredre kina me ra dau bula. So na co, na kau, na drau ni kau, na ka vaya. Ia na so na veivanua e dau vakatara na Kalou me ra dau kania na lewe ni manumanu, ia koya ga e savasava. Ia e tara me laukana. Baleta tiko tale ga koya sega ni savasava. Sa oti na waluvu, turaga kei na marama, kaya vei keda na iVola Tabu. O Noa, yabaki 950 mate. Sa toso na gauna, o Eparama sa yabaki 175 na yabaki e mate. O Tevita, tukuna vei keda na iVola Tabu, koya sa yabaki 70 ga mate. Nikua, yabaki vica na tamata? 40, 60 yabaki sa cava? Sa mate. Da raica, turaga kei na marama, na gauna sa laukana kina na lewe ni manumanu. Sa tekivu me lutu sobu na yabaki ni bula ni tamata. Sa tekivu tale ga me sa lailai mai na tamata. Sa tekivu, sa lailai na tamata. Sa vakalekalekataki tale ga na bula. Baleta na kena laukana na lewe ni manumanu. Ia, rogoca vakavinaka. Na lewe ni manumanu ga e savasava, e kaya vei keda na iVola Tabu, e vakatara na Kalou me laukana ni oti na waluvu. Ia vei keda na bogi edaidai, ni da wilika na ivola ni Vakarua na wase 14 ena nomu iVola Tabu. Nomu iVola Tabu na iVakarua na wase 14, tikina e 3 me yacova na tikina e 6. Kaya vaqo vei keda na iVola Tabu, mo ni kakua ni kania e dua na ka sa vakasisila. Tikina e 4. Oqo na manumanu yavaiva mo ni kania: na bulumakau, na sipi, na me, na ati, na kaseli, na ropuki, na mekila, na paisoni, antilope, na samoi. Kei na manumanu yavaiva kece ga sa wase na kena ququ, ka sa sei sara me wase rua, ka sa mama vakarua na kena, mo ni kania oqo vei ira na manumanu yavaiva. Sa tu vei keda, turaga kei na marama, na Kalou sa cavuta ka vola na yaca ni manumanu e tara meda kania. Bulumakau, sipi, na mateni, na me, tara meda kania. Keitou tale ga e Viti na ati, na kaseli, na ropuki, na mekila se na paisoni, na antilope, na samoi. Eda kania. Baleta ni manumanu savasava. Na manumanu savasava na kena ivakatakilakila sa tukuna tiko na Kalou. O koya me mama vakarua na kena, me wase na kena ququ. Na ququ ya na e va na ira. Me wase rua na kena ququ, ia me dau mama vakarua na kena. Mama vakarua na kena, kena ibalebale, ira na manumanu ni da sa sereki ira me ra kana. Ena mataka lailai era kana, kana, kana. Era kana vakatotolo, era kana co, era kana vakatotolo vakalevu, turaga kei na marama. Na gauna sa katakata kina na siga, o ira sa qai dau vakasaqara e dua na ruku ni vunikau me ra dau lako, me ra dau laki davo toka kina. Oti eda qai raici ira ni sa davo toka, ira qai luaraka tale mai na kedra era sa kania. Ira e rua na nodra davo i buco. Ra luaraka tale mai, mama, sa qai lutu sobu. Luaraka tale mai, mama, lutu sobu. E na mama vakarua na kena. Na manumanu ga e yavaiva sa tara mo ni kania, o koya ga e mama vakarua na kena, wase tale ga na kena ququ. Ya e tara mo ni kania. Sa tukuna tiko na Kalou. Na bulumakau, na sipi, na me, antilope, lako sobu. Ya e tara me laukana. Kaya na tikina e 7, na Vakarua na wase e 14. Ia ko ira oqo vei ira sa mama vakarua na kena, kei ira sa wase na kena ququ, dou kakua ni kania. Baleta so na manumanu oqo, turaga kei na marama, vakataka na kameli. Na kameli, o koya e mama vakarua na kena. Ia sega ni wase na kena ququ. Kakua ni kania. Na vuaka, o koya, turaga kei na marama, e wase na kena ququ, e sega ni mama vakarua na kena. Na manumanu ga koya e mama vakarua na kena, wase na kena ququ, ya ga e tara. Koya e wase na kena ququ, sega ni mama vakarua na kena, kakua ni kania. Se mama vakarua na kena, sega ni wase na kena ququ, kakua ni kania. Qori e sega ni savasava. Na Kalou e vosa tiko oqo. O koya e bulia na manumanu, o koya e kila. E buli keda tale ga, e koya e kila. Ko na lewe ni manumanu, e yaga e tara meda kania. Baleta na vinaka kina na noda bula. Baleta o koya ga oqo e kaya tiko mai vei keda. Vaka tale ga kina na ika mai waitui. Wase 14, tikina e 9. Na ika oqo e tara mo ni kania. Na ika kece ga sa vakatutuna ka vakavarina mo ni kania. Me vakatutuna, me vakavarina, turaga kei na marama, me vaka koya na ika toka ya. Ya. Vakavarina, vakatutuna, ya na tutuna. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu. Ia na tikina e 10, ia na ika kece ga sa sega ni vakatutuna. Koya. Na duna, na bonu, sega ni vakatutuna. Ka sega ni vakavarina. Dou kakua ni tara, dou kakua ni kania. Kaya na iVola Tabu, sa tabu vei kemuni. Vei keda na bogi ni siga edaidai, turaga kei na marama, na Kalou e vosa tiko oqo. O koya ga e bulia, e buli keda tale ga, sa qai solia mai o koya na keda kei na meda, meda kania, baleta me rawa ni da bulabula vinaka kina. Na manumanu yavaiva, wase 14, na iVakarua tikina e 11. A manumanu vuka kece ga sa savasava mo ni kania. Ia na manumanu oqo mo ni kakua ni kania. Na mataqali ikeli e tolu. Kei na veimataqali vulituri, ya na vultures. Kei na mataqali reveni kece ga, ravens. Kei na ostirici, kei na mataqali lulu kece ga. Kei na manu levu, io na lulu tabu, kei na lulu tani, kei na veimataqali suani, ya na swan. Kei na veimataqali belo, kei na pupa, kei na beka. E tabu na kana beka. Ia vei keda na bogi edaidai, se koya oqo na veimanumanu na Kalou sa tukuna tiko mai vei keda. Sa volai tiko ena manual. Na kemu na memu tiko i ke mo kania. Sa vakarautaka na Kalou. Rogoca na Vunau ni Soro na wase e 11 tikina e 27. Ia na ka kece ga sa lako ena qalo kana. Na cava dau lako ena qalo kana? Na qari, na kuka, na mana, na lairo, na moci, na ura. Ka kece qori era lako ena qalo kana. Kaya na iVola Tabu, oqori sa sega ni savasava vei kemuni. O ira kece ga sa tara na yagodra ni sa mate ena sega ni savasava ka yacova na yakavi. Dou vakatakilakilataka. Dou vakatakilakilataka kina na manumanu savasava kei na manumanu sa sega ni savasava, kei na manumanu vuka sa savasava, kei na manumanu vuka sa sega ni savasava. Mo dou kakua kina ni vakavelavelataki kemudou ena vuku ni manumanu yavaiva, se na manumanu vuka, se dua na ka sa yaqa voli ena dela, ena qele. Kau sa wasea tani me sega ni savasava vei kemudou. Tikina e 26. Ia dou savasava vei au, niu sa savasava ko i au ko Jiova. Ia kau sa tawasei kemudou mai vei ira na veimatanitu mo dou noqu. Kalou sa tawasei ira na nona tamata, vakatikitikitaki ira mai. Baleta ira na veimatanitu e vuravura, era dau qaravi kalou matakau, era dau qaravi tevoro, turaga kei na marama. Nodra itovo era dau kana ga vakaveitalia. Ya na tamata era sega ni kila na Kalou. Baleta na Kalou koya e maroroi ira na nona tamata. Kalou ni sa maroroi ira na tamata, sa digitaki ira na nona tamata, sa kacivi ira na nona tamata, na Kalou sa qai solia vakarautaka na kedra kei na medra. Nanuma tiko na ilakolako i Ijipita, da sa wilika ya ena 1 ni Korinica na kena wase e 10, tikina e 1. Na vu ni nodra leqa na Isireli, nodra biuti Ijipita, ra lako na vanua o Kenani. 3 na milioni era lako tu na gauna ya, turaga kei na marama, kaya na iVola Tabu, ni rau laki cabe ga o Josua vata kei Kelepi. Rau ga qo rau cabe bula. Baleta na cava? Baleta o ira lako tu qo na loma ni lekutu, o ira na Isireli oya, era kana ga vakaveitalia. Kalou sa raica tiko na ka era cakava. Qai kaya na Kalou vei Mosese, au sa sega ni taleitaka, au sega ni vinakati ira na tamata qo. Ia vei keda na bogi edaidai, na wekaqu lomani, na Kalou sa vosa tale vei keda. Eda sa tiko qo na ivakataotioti ni gauna. Sa voleka na Kenani vakalomalagi. Eda sa lako tiko qo na loma ni lekutu. Eda lako tiko, na Kalou sa vinakata me vakarautaki ira na nona tamata. Nodra sa lako tiko na loma ni lekutu ya, na wekaqu lomani, da wilika na iVola Tabu, na Kalou sa qai solia vei ira na mana. Me ra kania, ni kania qo. Baleta mo ni kania mo ni bula vinaka. Me vakarautaki na bula. Baleta sa vakarau curumi o Kenani. Vaka tale ga kina vei keda na iotioti ni gauna oqo. Sa vinakata na Kalou me da lesu tale na noda ikanakana mai na ivakatekivu, baleta sa voleka o Kenani vakalomalagi. Vunau ni Soro na wase e 11, tikina e 41. Ia na ka dau qasi kece ga sa qasi ena dela i vuravura, sa ka vakasisila me kakua ni laukana. A ka kece ga sa dolo ena ketena kei na ka sa lako ena yavana vava kei na ka kece ga sa vuqa na yavana ena dau qasi, ena ka dau qasi kece ga sa qasi e dela i vuravura, oqori mo ni kakua ni kania, ni sa ka vakasisila. Karua ni Korinica na wase e 6, tikina e 17, rogoca oqo. O koya oqo mo dou qai lako tani mai vei ira, ia dou tawasei tu, sa kaya na Turaga. Ka dou kakua ni tara na ka sa sega ni savasava. Au na qai vakabauti kemudou. Ia kau na yaco me tamamudou, ka dou na yaco me luvequ tagane kei na luvequ yalewa, sa kaya na Turaga kaukauwa sara. Kaya vaqo o koya, dou kakua ni tara na ka sa sega ni savasava. Au na qai vakabauti kemudou. Kevaka dou sa sega ni tara na ka sa sega ni savasava, kaya o koya, ka dou na yaco me luvequ tagane kei na luvequ yalewa, sa kaya na Turaga kaukauwa sara. Wekaqu lomani, nanuma tiko na vale ni Kalou. Keda veitalanoa tiko qo na vale ni Kalou. Na lomamu, na yalomu, qori na vale ni Kalou. Qo na vale ni Kalou. Mo qarauna na ka o kania kei na ka o gunuva. Baleta na ka o kania, na ka o gunuva, o na vakadukadukalitaka kina na nona vale na Kalou. Ya na lomada kei na yaloda. Mo qarauna. Vei keda na bogi edaidai, na waini tale ga kei na yaqona. Meda qarauna. Ka vaqo vei keda na Dauvunau, na kena wase e 3, tikina e 20. A dau veivakalialiai na waini, a dau cudru na yaqona. Ia ko ira kece ga era sa vakacalai kina, era sa cava? Era sa sega ni vuku. Cava na vuku? Na rerevaka na Kalou. A cava na rerevaka na Kalou? Mo lako tani mai na ca. Kaya na iVola Tabu, a dau veivakalialiai na waini, a dau cudru na yaqona. Ia ko ira kece ga era sa vakacalai kina, era sa sega ni vuku. Baleta era sa sega ni rerevaka na Kalou. Wekaqu lomani, vei keda na bogi ni siga edaidai, kevaka o iko e dua sa papitaisotaki ena yaca i Jisu, na yaca ni Kalou ko Tama, Luvena kei na Yalo Tabu, mo qarauna na ka o kania, qarauna na ka o gunuva. Qarauna na wekaqu. Tukuna na iVola Tabu, tabu ni da gunu waini, tabu ni da gunuva na yaqona. O ira na italatala, o ira na dauvunau, o ira na ivakatawa. Kaya vei keda na iVola Tabu, tabu ni ra gunu waini, tabu ni ra gunu yaqona. Rogoca na ka kaya na iVola Tabu vei keda na bogi nikua. Vakaibalebale na wase 23, 29 lako sobu. Ko cei sa vakaulei, ko cei sa rarawa, ko cei sa veileti, ko cei sa dau vosa balavu, ko cei sa mavoa wale, ko cei sa damudamu na matana? E dua ga na kena isau. Tikina e 30, o ira era sa gunu waini tiko vakadede. E ono na taro. O cei sa vakaulei, ko cei sa rarawa, ko cei sa veileti, ko cei sa dau vosa balavu, ko cei sa mavoa wale, ko cei sa damudamu na matana? O ira era dau gunu waini. Ka dina ya. Ni dou sa toka i ke na kaukauwa ni waini se na yaqona, sa da raica ga. Damudamu na matana, ena dau rarawa, ena dau veileti, ena dau veiba, ena dau vosa balavu. So na gauna mavoa wale, baleta ke a lai veivacu na ring, ke a saumi. Qo na veivacu i tuba, street fight, mavoa, tou ogaoga tale veitinani na veiusa e valenibula. E? Io, qo na ka dina. Tukuna na iVola Tabu, o ira ga era sa gunu waini tiko vakadede. Vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama. Meu lesu tale. Meu lesu tale. Tukuna tiko vei keda na iVola Tabu na bogi nikua. Sa vinaka, sa da toso ga e liu. Tikina e 31. Ka vaqo na iVola Tabu: Kakua ni ko qoroya na waini ni sa cava? Ni sa damudamu ena bilo. Ni sa roko vinaka mai ena bilo. Ka vinaka na kena gunuvi. Sa oti, sa kata me vaka na gata. Ka sa kata me vaka na gata e dauveikata. A matamu ena kunei ira na yalewa tani. Ia na lomamu ena cavuta na ka vakatani. Kakua ni o qoroya na waini ni sa damudamu ena bilo. Sa kila na veiwekani lomani, ni ko ira na dau bulia na waini. E qo era tamata vuku, era scientist. Era bulia na waini me rairai vinaka na kena irairai. Ni gauna sa sova kina me vuso mai, me qai rairai vinaka na kena vuso, ra qai bulia na kena bilo iloilo. Ni sa tau e loma na waini, na bia, me qai caliva mai, tatibi mai, mamare toka ga, rairai vinaka ni sova, veitemaki. E qarauna. Damudamu ena bilo, ni sa oti na kena gunuvi, sa qai cava? Sa qai kata mai me vaka na gata dauveikata. Kaya na iVola Tabu, kakua ni o qoroya. Baleta o koya ena kata mai. Io. Sa qai kaya sobu na tikina e 32 kei na 33. Sa oti, sa kata me vaka na gata. Ka sa kata me vaka na gata dauveikata. A matamu ena kunei ira na yalewa tani. Ia na lomamu ena cavuta na ka vakatani. Io, ko na vaka ga e dua sa koto e loma ni wasawasa, se dua sa davo tu ena dela ni vana. Ko na kaya, era a vacuki au, ia kau sa sega ni rarawa kina. Era sa mokuti au, kau sa sega ni kila. Kau na yadra li ni nanaica, kau na baci qara tale. Ni o sa gunu, ni o sa mateni, sa cowiri. Wekani lomani, sa guileca sara ga o na mai vale. Ni o sa gunu, sa mateni iko na, sa guileca o ta mai vale. Na matamu sa na raica na tagane tani, na matamu sa na raica na yalewa tani. Sa levu na veibiu na tawase nikua, baleta na kena gunuvi vakaveitalia. Kena gunuvi vakalialia na waini kei na yaqona. Matamu sa na raica. Ka sega ni dodonu mo raica, o sa na raica. Na ka o sa sega ni dau vinakata, o sa na vinakata. Ka tale ga vei keda na iVola Tabu. Ni ko ira na dau mateni, vakataki ira era dau vodo ena waqa, ena davo dela ni vana era dau koto kina. Sa raica na vana ni waqa. Kena cere. Ni o tu yani vanua, na vanua yanuyanu, ni o tu yani vaqo e vanua. Au sa lako i Namuka i Lau. Au sa laki tu kina, au raica na waqa ni sa lako mai. Era na vana. Dau vaqo na vana, dau lua na wai, na cagi, vaqo na vana, ni sa lako mai. Tukuna na iVola Tabu, o ira era sa gunu era mateni, e vaka era koto ena vana. Baleta era sega ni lako vakadodonu, era lako vakacava? Era lako vakacebaceba. Ni ra sa lako mai, da leve ga, ni ra sa vakacebaceba mai. E? Qai kaya na iVola Tabu, tikina e 35. Ko na kaya era a vacuki au, ia kau sa sega ni rarawa kina. O io. Ni dua sa vodo tu na kaukauwa ni bia, na kaukauwa ni waini, na alcohol sa vodoki koya tu. Lauvacu ko sega ni vakila. Koro ni veivacu ga. Lauvacu, da lomana ga, ni sa lauvacu davo, koya na tu cake veivacu ga. Baleta ko sa sega ni vakila tu na ivacu ya. Mavoa rawa ni davo ra, laubutu laucaqe. Sa ko sega ni vakila. Ya na kaukauwa ni yaqona e gunuva. Kau ga yani valenibula. Ke sa mavoa tu, da qai ogaoga ga na bula vinaka. A da qai veikau, na ambulance da kauta i valenibula. Curu tu i valenibula, laki dua na macawa, rua na macawa, vakavula tu. Kamusu beka na galegale yani, se kamusu beka na sui ni sarisari. Baleta na ka ni veibuturaki. Vakaloloma na bula. Ia ni bula vinaka ga mai, ni suka ga mai, au na baci qara tale. Ka tiko vei keda na iVola Tabu ena bogi ni siga edaidai, na veiwekani lomani. A dau veivakalialiai na waini, a dau cudru na yaqona. O ira kece ga era sa vakacalai kina, era sa sega ni vuku. Era kaya eso, na alcohol, na waini, dau vakamatenitaki. Ko dau wake na whisky se na bia, e tiko kina e tolu na dra ni manumanu. Ia eratou manumanu tawa savasava kece. Na dra ni maqe, na dra ni laioni, kei na dra ni vuaka. Era dau kaya ni sa laugunu na tavaya baleta na dra ni tolu na manumanu tawa savasava oqo e tiko ena dua na loma ni tavaya, baleta ni waki kina na alcohol me mateni kina na tamata. Ka vaqo ira ni gauna sa gunuvi kina na imatai ni dua na tavaya, matai ni one third, second, ko ira. Ni gunuvi taumada, dau gunuvi e liu na dra ni maqe. Sa voli mai qori dua na kateni mai na sitoa. Ratou sa lako mai na ratou na yalewa cauravou qo. Ratou sa vinaki mai. Ko sara ni dua ena koro qo, dua na gone se dua na cauravou me raici kedatou, tou vuni yani vaqori. Tou lako yani vayasa ni vale ya, me ra kua sara ga ni raici kedatou, me ra kua ni rogoci kedatou. Tou sa lai dabe dua na veikarasi beka se dua na veigasau. Tou sa lai dabe lo, taki mai, taki mai, taki mai. Sa dola, sa tekivu laugunu. Sa tekivu gunu, sa laugunu tiko na dra ni maqe. Sega ni dua sa rogo na domo ni kaila. A rogo na domo ni lagasere. Sa rogo na domo ni lagalagasere, na kaikaila, na vakasausau. Sa gunuvi tiko ya na dra ni maqe. Ia ratou vinaki tiko mada ga me kua ni dua e kila. Vaka ga na maqe veikau e. Sa oti. Sa gunuvi tiko na dra ni maqe, a sa lai oti, lako na kena veimama i ra, sa laugunuvi na dra ni laioni. Ko ratou na marau tiko ya, ratou sa tu cake, ratou sa vidre. Ratou sa vidre suqani bulu. A? Io, e na dra ni laioni. Sa gunuvi tiko ya. Talia ga ke tamata lailai, dua tamata levu, iko bolei au. Sa oti ga qori, sa gunuvi sara ga na dra ni vuaka. Era kila tiko ira na dau gunu bia. Na ikeli ga ya. Ko na vanua ga ratou benu tiko ga kina, vanua ratou suasua tiko ga kina, ratou davoca tale yani. Ya na vuaka, sa laugunuvi na dra ni vuaka. O na veiwekani lomani, vei keda na bogi ni siga edaidai. Ka vaqo ko na Aisea na wase e 2. Dua tale qo, ka vaqo. Ia ko ira tale ga oqo sa vakacalai ira na waini, ka sa vakasesei ira na yaqona, ko irau na bete kei na parofita. Na bete tale ga ira na italatala, ira na parofita, e tabu ni ra gunu yaqona. O ira na dauvunau, e tabu. Ira na italatala, e tabu. E ka sobu, e rau sa vakacalai na yaqona. Sa rawai rau na waini, e rau sa vakasesei na yaqona. E rau sa cala ena raivotu, e rau sa yatayata ena lewa. Ni sa sinai ena lua kei na duka, na tepeli kece ga, sa sega na tikina e savasava. Ni dua e dauvunau, se dua na italatala, se dua na bete, e gunu yaqona tu mai na bogi taucoko me laki 12 na kaloko, baleta sa voleka na Siga Tabu, era dau kaya, sa rauta mada na gunu. Okay, mataka, tu cake o koya ena itutu ni vunau. Kemuni na veiwekani lomani, ni tevu na nona iVola Tabu na dela ni tutu ni vunau. I rai mai na Kalou, raica koya na kena vakasisila, vaka ga na lua na dela ni tepeli. Sega ni taleitaka na Kalou. E vaka na lua. Qai kaya sobu na tikina e ra, rogoca na tikina e 8. Ni sa sinai ena lua kei na duka, na tepeli kece ga, sa sega na tikina e savasava. Me vakavulici cei ko koya me vuku mai? Se me vakavukui cei me kila na itukutuku? O ira sa qai kali mai na wai ni sucu, ka kau tani mai na sucu i tinadra. Me vakavulici e dua na gone lailai sucu tiko vei tinana, e sega. Koya me vakavulici koya ga. Me vunauci cei tiko? Ni o koya e gunugunu yaqona tiko. Ni o koya e gunugunu mateni tiko. Ni o koya e kanakana tavako tiko. Me vakavulici cei? Nona itukutuku me vakavukui cei? Qai kaya na tikina oqo, e dua na gone lailai se qai sucu tiko vei tinana, kaya na Kalou sega. E sega. Rogoca oqo. Ni sa dau kuri na vunau ena vunau, na vunau ena vunau, na vosa ena vosa, na vosa ena vosa, vakalailai ke, vakalailai mai kea. Ni sa mateni tu na yaqona baleta na ivunau qai caka ga e gaunisala ni sa kau tiko na iVola Tabu. Dua ga na tiki ni Vola Tabu sa qai lako na talanoa. Levu ga na talanoa ucu mai duru. Sa kaya na iVola Tabu, ni sa dau kuri na vunau ena vunau, na vunau ena vunau, na vosa ena vosa, na vosa ena vosa, vakalailai ke, vakalailai mai kea, ia ena tebe ni gusu kaka kei na vosa ni tani, ena vosa kina ko koya vei ira na tamata oqo. Ia o ira na bete kei na parofita, o ira na dauvunau, era dau gunu yaqona. Vakaibalebale wase 31 tikina e 4. I Lemueli, sa sega ni kilikili kei ira na tui, sa sega ni kilikili kei ira na tui me ra gunu waini, se vei ira na luve ni tui me ra via gunu yaqona, de ra gunu ka guilecava na cava? Na ivunau. O ira era sa turaga e sa mai vua na Kalou. Nikua sa veisau. Era turaga era sa sega ni vakarorogo vua na Kalou, era sa vakarorogo ena yasana oqo. Ni kacivi ira na Kalou, ira me ra liutaka na vanua. Qai kaya tiko na tikina oqo, ni vosa sara ga na Kalou vei Lemueli na tui. Qai kaya o koya, sa sega ni kilikili kei ira na tui. Sa sega tale ga ni kilikili kei ira na tui me ra gunu waini, se vei ira na luve ni tui me ra via gunu yaqona, de ra gunu ka guilecava na ivunau. Efeso na wase e 5 tikina e 18. Ia dou kakua ni mateni ena waini, ni sa ia kina na ka vakasisila. Dou vakasinaiti ga ena cava? Ena Yalo Tabu. Na tamata sa lotu, na tamata sa qarava na Kalou, turaga kei na marama, ena dau tagica na via gunuva. E Yalo Tabu ni Kalou. Veisureti na Kalou ka kaya, ko sa via gunu me lako mai. Lako mai ko sa via mai gunuva wale ga na waini bula. Sega ni saumi. Lako mai mo mai gunu. Ya na Yalo Tabu. Nikua sa sega. Ira na italatala, na bete, ira na dauvunau, era sa guta vakalevu ga na waini kei na yaqona. Me ra mateni tu kina. Vakacava na tavako? Aisea na wase e 55. A cava dou sa volitaka kina na nomudou ilavo ena ka sa sega ni kakana? Na tavako. Voli mada mai dua kequ tavako. Kequ. Keda da tukuna na kequ ya na ka eda kania, e? Ia na iVola Tabu e kaya, a cava dou sa via volitaka kina na nomudou ilavo ena ka sa sega ni kakana, kei na nomudou cakacaka ena ka dou sa sega ni mamau kina? Baleta eda kana tavako, eda kana kubou tiko ga. Sega ni tawa na kete. Baleta ni sa oti ga tavako ya, vaqarai na kuro. Na kakana me kana. Sa qai kaya sobu na tikina e ra, dou vakarorogo sara vei au, ka kania na ka sa yaga, ia na yalomudou ena qai marautaka na ka sa uru. E tabu na vakatavako. E tabu. Aisea 65. Rogoca. A ra kaya, mo tiko tani ko iko, mo kakua ni sudra mai vei au, niu sa yalo savasava cake vei kedaru. Ko ira oqo era sa kubou ena ucuqu, na buka sa waqa tu ena veisiga. Raica, sa volai tu ena mataqu, kau na sega ni cegu, kau na sauma, io, kau na sauma ki vei? Ena lomaseredra. O ira na dau kana tavako, dua na ka dau laurai vei ira, dau mamaca na tebe ni gusudra loaloa, dau qeseqese na batidra, nodra icegu e boi ca, e? Na nodra vu e dau vu mamaca. Baleta na nodra yatevuso sa levu na kubou, dau vakavuna na mate ni gacagaca. Dau vakavuna na mate ni gacagaca. Sa kila na dua na itibi tavako tu kina vica vata na udolu na poisoni. Gaga era waki tu kina. Vei kemuni ni vakayagataka tiko na tavako, yalo vinaka, biuta laivi na tavako. Nikua sa levu na veimataqali tavako sa tu nikua. Qarauna vakavinaka, na Kalou e kaya, o ira na nona tamata me ra kakua ni kania, me ra kakua ni tara. Kakua na luvequ, yalo vinaka. Nanuma tiko, na yalomu, na lomamu, qori nona vale na Yalo Tabu. Maroroya na nona vale me savasava tiko. So vei keda sa qarauna tiko ga ya, sega ni nanuma qo na vale ni Yalo Tabu, ko tiko ke veisiga. Vei keda na bogi edaidai. Ka tiko vaqo na scientist qo, Doctor Linus Pauling. In every cigarette a person smokes, it takes 15 minutes of his life. 4,000 poisons e mix tu ena dua na itibi tavako. Vakadomobula. Vakadomobula. Kofi kei na ti, tautauvata. Turaga kei na marama, baleta na wainimate gaga tiko ena tavako tale ga, tiko tale ga na kofi kei na ti. Oya na nicotine, na caffeine kei na ta. Ko na ta ko e vakalolotaka tiko na batida. Na ta ya ko na ka lolo dau caka kina na gaunisala. Na coal tar. Ko na wainimate lolo ya, poison ya, mai mix tiko. Me solia na taste ena igunugunu, ena tavako, ena kofi kei na ti. Ya dau vakavuna na mate ni gacagaca, cegu oca, tubu ni dra, mate ni uto, stroke, mamaca ni kuli ni yago. Eda sa raica. Wekani lomani, veivakalolomataki. Nanuma tiko, noda, na yagoda, na lomada na vale ni Yalo Tabu. Vei keda na bogi edaidai, rogoca na 1 ni Korinica na wase e 3 tikina e 16. Dou sa sega beka ni kila ni dou sa vale ni Kalou, ka tiko vei kemudou na Yalo ni Kalou? Kevaka e dua na tamata sa vakarusa na vale ni Kalou, ena vakarusai koya na Kalou. Ni sa savasava na vale ni Kalou, ia sa i kemudou oqo. Vei keda na bogi ni siga edaidai na veiwekani lomani, qarauna vakavinaka. Na Kalou e kaya tiko ni o keda na vale ni Kalou. E kaya na tikina e 17, kevaka e dua na tamata sa vakarusa na vale ni Kalou, mai na ka o kania, mai na ka o gunuva, mai na ka o cakava tiko ena veisiga, ni ko sa vakarusa, Qai kaya na iVola Tabu, ena vakarusai iko tale ga na Kalou. Vei keda na bogi edaidai, maroroya nomu bula me savasava, me vinaka vua na Kalou. Qori na nona vale na Yalo Tabu. Kevaka iko lomana na Yalo Tabu, qarauna na lomamu kei na yalomu. Baleta o koya ena tiko ena lomamu kei na yalomu ena veisiga, baleta o koya dau vosa tiko vei iko. Sa qai kaya sobu na tikina e 19. E vakaevei, dou sa sega beka ni kila ni sa vale ni Yalo Tabu na yagomudou, o koya sa curumi kemudou, o koya dou sa rawata mai vua na Kalou, ia dou sa sega ni nomudou, ni dou sa voli ena ivoli, o koya oqo mo dou qai vakarokorokotaka na Kalou ena yagomudou. Roma 12, ka vaqo vei keda na tikina e 1. O koya oqo au sa vakamamasu vei kemudou na veiwekani, ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou, mo dou solia na yagomudou me imadrali bula, me savasava, me vinaka vua na Kalou, me nomudou isoro vakayalo. Ia dou kakua ni vakatauvatani kemudou kei ira era sa vakavuravura, ia dou mataliataki ga ni sa vakavoui na yalomudou, mo dou kila rawa kina na loma ni Kalou sa yaga ka vinaka ka dodonu sara. O na veiwekani lomani, kaya na Kalou, dou maroroya na yalomudou me savasava, me vinaka vua na Kalou, baleta qori na nomudou isoro vakayalo. Na yalomu, na lomamu, nomu bula, qori na nomu isoro vakayalo vua na Kalou. Vei keda na bogi ni siga edaidai, kaya vei keda na iVola Tabu, au sa vakamamasu vei kemudou. Bogi edaidai, vakamamasu na Kalou na Yalo Tabu. Vakamamasu na Turaga. Vakamamasu na Kalou. Meda yalovinaka, meda maroroya na nona vale ena bogi nikua. O, vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, o Jisu e vinakata me vakabula, me vakabulai iko ena bogi edaidai. Lako mai vei koya. Lako mai vei koya na bogi nikua. Nanuma vakavinaka. A noqu vale na lomadra na tamata na dau tiko voli kina ka gade voli kina. Na luvequ, maroroya na vale ni Yalo Tabu. Qori na yagomu kei na lomamu. Neimami Kalou, sa dina na nomuni vosa. Ni kaya, kevaka sa tu vata kei Karisito Jisu e dua na tamata sa na buli vou. Sa na lako tani na veika makawa, raica sa yaco me vou na ka kece ga. Keimami vakavinavinaka na bogi nikua ni ko ni dau kauwaitaka vakalevu na neimami bula. Baleta ko ni sega ni vinakata na Kalou me dua vei keimami e yali se rusa. Ni vinakata me keimami rawata kece ga na bula tawamudu. Ia na bula oqo sa tu duadua ga vei kemuni. Keimami sa tagici kemuni ena bogi edaidai. Ni yalovinaka, ni kakua ni laivi keimami. Ni kakua ni cudruvi keimami ena vuku ni neimami lialia, de keimami na mate kina. Ni kakua tale ga ni biuti keimami ena vuku ni neimami malumalumu. Baleta keimami na sega ni rawata e dua na ka. Keimami sa gadrevi kemuni vakalevu edaidai, ena neimami bula oqo, ena ilakolako oqo na neimami Turaga. Vukei keimami me keimami vakarau vakaoti, me rawa ni keimami waraki kemuni, tavaki kemuni ena vakacegu ena siga ya. Vosota saka na neimami malumalumu, bokoca saka na neimami cakacala. Au sa cuva masu saka ena vuku i keimami kece ga sa vakarorogo ka rogoca tiko na itukutuku oqo mai vei kemuni. Keimami sa via kaya, vosoti keimami, lomani keimami. Solia tale mada vei keimami e dua na gauna me keimami lesu vakaoti ka vakarautaka na neimami bula me nomuni. Vinaka vakalevu na veivuke ni Yalomuni na Yalo Tabu vei keimami ena bogi nikua. Keimami cuva masu ena vakavinavinaka. Keimami kerea saka yani na veika kece ga oqo vei kemuni ena yaca i Jisu. Koya saka na neimami Turaga, dua na siga na lesu tale mai ena kaukauwa levu kei na iukuuku levu, me mai neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. Laveta mada na ligamu kevaka iko taleitaka, marautaka na itukutuku ena bogi nikua. Vinaka vakalevu. Eda vagolea tiko na noda vakavinavinaka vua na Kalou. Ni rawa ni vosa tiko vakamatata vei keda, vei iko kei au ena bogi nikua. Da vakavinavinakataka tiko na tamata ni Kalou ni vunautaka sara vakadodonu na vosa ni Kalou vei keda ena bogi nikua. Vaka na rarama na nona vosa e kaya vei keda na daunisame, ni sa vakamacalataki na nomuni vosa, sa qai rarama mai, sa vakavukui ira era sa sega ni vuku. Sa vo tiko ga oqo e tolu na bogi. Da vakavinavinakataka tiko na bula ni gone turaga italatala. Da masulaki koya tiko vakalevu, solia tiko na kaukauwa ena vuku ni nona vakaitavi. Sa nomu masu na Kalou ena vakalougatataka tiko na nomu bula kei na nomu vuvale. Kaya vei keda na Kalatia wase 5 tikina 16, dou lako voli ena Yalo Tabu, mo dou kakua ni cakava kina na gadre ca ni tovo vakayago. Na Roma wase 8 tikina 8, ia ko ira sa tovo vakayago sa dredre me ra cakava na ka e vinaka vua na Kalou. Au gadreva meu cavuta eke na vosa ni vakamalamaleka vei kemuni na neimami vulagi ni vosota tiko na bogi nikua, ni vakarorogo tiko. E ka marautaki vei keimami na soqosoqo lotu oqo e Vugalei, ni keimami rawa ni raici kemuni ni makutu tiko me rogoca na vosa ni Kalou. Sa neimami masu na Kalou ena vakalougatataka na nomuni bula kei na nomuni vuvale. Au gadreva meu cavuta na vosa ni vakavinavinaka vei kemuni ni sarasara tiko mai ena volamata, me sobuti kemuni ena vakacegu kei na loloma ni noda Turaga. Au gadreva tale meu vakavinavinakataki iratou na youth, na mission team. Vinaka vakalevu na qaravi itavi. Soli tiko na nomuni gauna, taledi, me vakalougatataki kemuni na Kalou. Ena vica na malanivosa ya, au sa cavuta tiko na vosa ni vakavinavinaka me sobuti kemuni na loloma kei na vakacegu ni noda Turaga. Kau sa veisureti, kerea tale tiko meda veisureti tiko ena bogi mataka. Kua ni calata, namaka, waraka. Dua saka na itukutuku ni sa gole ira na vulagi ena bogi nidai, kerei keda lewe ni soqosoqo lotu, keda rawa ni drata mai vakalada me dua na noda veitalanoa. Sa kena levu saka.